Liliu vahe 504, ē. 37 e ngaahi Saame, veesi hono 3 pea mo e 4. Falala kia Sihova ʻo fai lelei, nofo ʻi he fonua ʻo ʻikai taʻeteki. Tuku foki ʻi he ʻEiki ho manako, pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi holi ho loto. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kau taulaʻeiki, kau hūfanga vaka ni, kau maʻu mai fāmili. Tapu atu Steven, kau mai kau tangataʻeiki, kau vauvataʻi fafine. Tina, ʻEiki hoa Tina Kale, kau fineʻeiki, Lavinia, kau mai kau ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku nau lava mai, kau kau fakataha he polokalama ko ia ʻi Pō ni. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he tau youth. ʻEiki ʻa Sola Maʻumulangi, tau kau fakataha he efiafi ni. ʻOatu e fakatapu mavahe ni ki he misinale, Graham pehē kia Colin. Ko e fiefia mo lava mai ke tau ʻinasi fakataha ʻi he houa Maʻunga Kelesi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa Master Tauhaima, faifekau ko ia ʻe tau youth, talitali fiefia kimoutolu kātoa kātoa ki he polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Tomuʻa kole fakamolemole atu pē, kuo mou foʻi e toutou sio mai ki he motuʻa ni he ʻaho ni, talu mei ʻanehengihengi, ʻaneuhu ke aʻu mai ki he pō ni. Ko e ʻuhinga pē ko e siʻi taha ʻo e kau ngāue, ka kuo pau pē ke talangofua kakato ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai mei taumuʻa. Kole pē ke mou meʻa hake ke tau hiva e 412 e himi. 412, ʻoku kātaki ka mou meʻa ke tau hiva. ʻE ʻEiki, ke u maʻu ha loto maʻa, ha loto kuo lanu, fufulu ʻi he taʻataʻa, ʻe lingi pē maʻaku. Ha loto faʻa ʻūkuma pē, ʻo ʻikai faʻa ueʻi. Ha loto ʻikai māvae mei hono kapiteni. Ha loto ʻoku sio maʻu ki ho mamahi ia, ʻo tautau kovi ʻa e kau, ʻo mate ʻo musia. ʻa e loto fuʻu foʻou. Ko e loto haohaoa, ko e ʻīmisi ʻoʻou. ʻA e tāpuhā, ʻa e tāpuhā, ʻa e tāpuhā ʻo Sihova Sāpaoti, ko ho langilangi ē, ʻoku fonu ai ʻa māmani. Talamai ko koe ia naʻa ke ʻi he kamataʻanga, ʻoku tau ʻaho mo e ʻAfiona ʻi he lolotonga ni. Ke tau feʻao ai pē ʻo taʻengata mo koe. Talanoa e palōfita ko ʻAisea. Ko koe ia ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai hao ua, pea ʻoku ʻikai hao tuha. Ko ena ke mau faʻa saame ai, ʻikai ha taha ke tatau, ha taha ke kapunga. He ʻoku ke tala e ngataʻanga mei he kamataʻanga. He efiafi ni mau toe ʻunuʻunu mai ki Saione mo e loto māʻulalo. Mau pelu lā ʻi ho ʻao he efiafi ko eni. Fai atu ai hū e kau tōkila. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi heʻemau ngaahi laka, ʻi heʻemau lea, ʻi he anga ʻemau fakakaukau. ʻIkai ke taau, ʻikai ke tuha mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tuku pē ʻOtua ke mau kau fakataha ʻo saame, mau faʻa punake ai. Mau uku kotoa pē ko e angahala. Ka mau ake kuo fakamaʻa kimautolu ʻi he taʻataʻa mau lolotonga fakamanatu. He efiafi ni mo hono polokalama, mau tuku atu ki he ʻAfiona. Fai koe hono tataki. Mau hiki ʻaki he efiafi ko eni kau faifekau, mau kau fakataha he efiafi ni, kau mānava mo e fāmili. Fai tāpuekina mai kinautolu. Fatongia ʻi he siasi ʻoku mau ʻi ai. Fatongia ʻi he fāmili. Fakaivia, ʻomi ʻa e mālohi maʻa kinautolu. Siʻi ngaahi tamai, kau mai ngaahi faʻē, ʻikai ke ngalo ʻemau fānau, mau kau fakataha ʻOtua. Kau ʻapitanga ʻoku haʻu, mau fai kātoa pē ʻo tuku ʻaki ki he ʻAfiona. ʻAnai ange pē te mau aʻu atu ki he polokalama ʻi he pō mahuʻinga ko eni. Kumi ʻa e Laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau lotu pē ki he ʻAfiona ke hifo mai ho Laumālie ʻo ʻōfaki, pea ke nofoʻia e polokalama ʻoku mau teu ki ai. Ko e lotu ʻoku mau fai, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u lau atu pē ki he lēsoni ko eni. Ke liku atu toki lava ki heʻetau polokalama. Ko e lēsoni efiafi ni, ko e lēsoni pē ia ʻe toetuʻu. Ko e lēsoni pē ia ʻo e ʻaho ni. Ko e toʻo pē ia mei he lēsoni ko ia naʻe talanoa ki ai e tangata malanga he ʻaho ni. Te u lau atu pē mei he kiʻi veesi pē ʻo e Kosipeli ko ia ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki tohi ʻe Sione, 20 e vahe, veesi 16 pea mo hono 17. Sione vahe 20, veesi 16 mo e 17. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Mele! Pea tafoki ange ʻa e fefine, ʻo ne pehē kiate ia ʻi he lea faka-Hepelū, Lāponai, ʻa ia ʻoku tatau mo e pehē siʻi tangataʻeiki. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ala kiate au, he kuo teʻeki ke u ʻalu hake ki he Tamai. Ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua ʻo lea ki ai ʻo pehē, Ko ʻeku ʻalu hake eni ki heʻeku Tamai, pea ko homou Tamai, pea ki hoku ʻOtua, pea ki homou ʻOtua. Ko e tau kiʻi polokalama ko ia ʻi he pō ni, ʻoku hangē pē ia ki he tau youth. Pea naʻe ʻi ai pē fokotuʻutuʻu ke tau toki fakaʻosi mai ʻetau polokalama, kae tuku e konga ko eni ki muʻa, kapau ʻoku ʻi ai ha ʻū ʻaitemi mei he fāmili, kapau ko ha fāmili ʻoku ʻi ai hanau ʻaitemi, hanau veesi lauloto. Pea mou kātaki pē ʻo fakahoko mai pē, faingamālie pē polokalama. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi polokalama heni ki he mātuʻa, kiʻi keimi pē heni, fakakau mai ki heʻetau mātuʻa. Meimei ko ʻetau polokalama he efiafi ʻoku maʻu pē he youth. Pea ʻe hō mai heni kiʻi foʻi keimi heni ke fakakau mai mātuʻa ke tau kau kātoa ki ai. Kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie toki ʻatu ke mou kau mai mātuʻa. Ka ko ʻene ko e taimi ni ko ʻetau polokalama ko ʻetau youth pē ia, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi ʻaitemi kehe ʻa e fāmili, ʻe lava pē ʻo fakahoko mai ki heʻetau polokalama. ʻOku ou mālieʻia ʻaupito ʻeku toutou lau ki he lēsoni ko eni. Mei fononga fakaʻaho mai pē mo e kiʻi lēsoni ko eni ʻe pekia ʻo aʻu mai ki he lēsoni ko eni. Pea nofo ʻeku fakakaukau e talanoa ko eni, ʻoku hangē ʻetau talanoa ko eni, hangē ʻetau talanoa tēvolo. Ko e pongipongi Sāpate ʻe taha, ko au naʻe tonu ke malanga ai. Ka ʻoku ou ʻā kei poʻuli pē. ʻOku ou ʻā hengihengi au ʻo haʻu ki heni. ʻOku ou haʻu pē fakaulo kātoa, fakaulo kātoa mo e maama holo, fakaulo mo tuʻa. Pea u haʻu ʻo ʻela ʻi muʻa heni. Toʻo mai ʻeku kiʻi potu folofola ko ē naʻe teuteu. Lau. Ka ko e lolotonga pē ʻeku lau, ʻoku ou fanongo au ko e meʻa ʻoku pato mai mei holo. Pea ʻoku ou toʻo pē Tohi Tapu ʻo luelue pē mo laulau pē. ʻOku ou fanongo ko e meʻa ko ē ʻi holo, ʻoku haʻu pē. ʻAlu hake pē mo laka hake pē ʻi tuʻa. ʻOku ou laulau pē Tohi Tapu ʻo hū ki tuʻa. Tāpuni pea u luelue holo ʻi tuʻa he fakaongoongo pē ko ha. Fuoloa ko ē ke ʻasi ha meʻa pea u toe foki mai. Foki mai ko ia. Foki mai ko ē tangutu he sea taukutaha ko ē. Tangutu pē ai. ʻOku ou toe fanongo pē ki he pato pē ʻi holo. Fanongo ange ʻeku pato matapā sioʻata pea ʻoku ou hū ki tuʻa. ʻOku ou ʻasi atu ʻi tuʻa hē, ko e pusi tea eni ʻoku lele hake ʻi mui ʻo puna atu he ʻalu. Tā ko e pusi ia ka ʻoku puna atu tea. Pea ʻoku ou faʻa lau ko e talanoa ko eni, ʻoku haʻu maʻu pē kiate au e fakakaukau ko ia. He ko e meʻa ko ē ʻoku ilifia ki ai e tangata, ʻoku ua pē. Ko e ilifia tēvolo pē mo e ilifia ki he mate. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga ʻoku nau kau nautolu he ilifia tēvolo. Ka ko e ua pē, ʻoku ʻikai ke loto ko ē ke mate he ilifia ka ko e faʻahinga ʻoku fela, ʻoku ʻikai ke mate. Tuku kehe pē ʻa Kamata Kiloa, tuku kehe ange siʻi mātuʻa tangata ko ē ʻoku nau ilifia ko honau ngaahi hoa, tuku kehe ange ʻeku ilifia ko ia. Pea ʻoku ou lau mai ki he lēsoni ko eni mālieʻia ʻaupito. Lolotonga e puputuʻu ko ē ʻa Mele, fanongo ki he ui ko ē ʻa Sīsū. Fakakaukau faka-Mele ko e taimi ngoue. ʻOhovale he ui mai ko ē ʻa Sīsū. Mele! Hangē ʻoku fuʻu ofo ʻa Meleteli, ui ko ē ko e ngata ka ko e Meleteli. Mahalo kapau naʻe ko Meleteli ia ʻe ui mai ʻa Sīsū. Meleteli! Haʻu fakafoki mai e meʻa ko ē naʻa ke faluku ʻo lele mo ia. Mahalo ko e lineni eni ia kuo ʻosi faluku ia ke ʻalu mo ia fakatau, ē? Pea mahalo kapau te taki atu mo tautolu finemātuʻa ko ē ʻo Matakiloa. Hala ʻa Sīsū ia. Ko e hā e meʻa ʻoku mou fuhu pē ai hoʻomou ʻAmatakiloa? Kuo kē finemātuʻa he lineni mahuʻinga. Ko Mele, ko e meʻa ko ē naʻa ne kumi ki ai, naʻa ne kumi pē ki he ʻEiki. Kumi pē ʻa Mele ki he meʻa mahuʻinga. Taimi ko ē naʻa ku kei hangē ai ko e tau youth, ko e ʻalu ʻi ʻapitanga ko e ʻalu pē ki he kai. ʻAlu pē ʻo ʻeva ki ʻapitanga. Fakalataʻia pē feohi meʻa. Ko e meʻa ko ē naʻa ku ʻalu ʻo kumi ai. Kau ʻapitanga, kau ʻaʻahi. Fēfē tau ʻapitanga ko eni? Ko hai ʻoku mou kumi ki ai? Ko hai meʻa ʻoku mou kumi ki ai ʻi he ʻapitanga 2023? ʻA ko e tau moʻui ʻa Mele. Naʻa ne kumi pē ki hono ʻEiki Toetuʻu. Kapau ko e tau haʻu ʻapitanga, ko e tau haʻu kumi ki he ʻEiki Toetuʻu, fakafetaʻi. Maʻu kātoa pē he ʻapitanga ko e tau. Mahalo pē naʻa ku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaitemi kehe, ko ia ʻe tuku ange faingamālie ko eni ia ki he kau youth ke kamata ʻenau polokalama. Ko ʻene ngaahi ʻikai toe maʻu ha taimi ki he mātuʻa ke fai ai ʻa e mavahe ko eni mātuʻa. ʻOua te mou holo ʻa mātuʻa, mou nofo maʻu pē nai ai pale ki te ʻaho ke te mou kau mai ki ai. Sai, tau ʻoange e taimi ko eni kia Jamie pea Tula, pea ki he kau youth ke nau hoko atu. Mālō. verdict was guilty. Case closed. The end. No chance for me to ever leave this prison of my sin. Now I know it might sound crazy, but one day a key unlocked that cell. I heard a small voice say, "Your debt's been paid by somebody else." And now I'm walking, walking, walking free. No more darkness, guilt has lost its grip on me. When mercy called my name, those chains fell at my feet. And now I'm walking, walking, walking free. Now, I ain't nothing perfect. I still stumble every single day. I still get knocked down, but the difference now is that's not where I stay. 'Cause I got a Savior who knows everywhere I've been, and He's telling me that I never have to go back there again. So now I'm walking, walking, walking free. No more darkness, guilt has lost its grip on me. When mercy called my name, those chains fell at my feet. And now I'm walking, walking, walking free, walking free. To the one walking wounded, and to the one with regret, look up and see your victory is just up ahead. 'Cause there is a Savior who knows everywhere you've been, and He's telling you that you never have to go back there again. So if you know that you never have to go back there again, then sing, "I'm walking, walking, walking free. No more darkness, guilt has lost its grip on me. When mercy called my name, those chains fell at my feet. And now I'm walking, walking, walking free, walking free." Kātaki toe kiʻi pasipasi mai ʻetau youth. Sio ki heʻetau taimi kei faingamālie ʻaupito. Pea ʻoku ou manatu ʻoku tupu hake ko ē ʻi Niua, lahi mo e fuʻu malaʻe vaʻinga ʻi Monela, fuʻu malaʻe ʻakapulu, ē? ʻE hangē ko e fuʻu malaʻe ko ē ʻi ʻUta ē. Ka ko e kamata ia ko e fuʻu ʻakapulu. Ko e lele ko ē mo e pulu. Ko e ʻikai mate ʻi loto malaʻe. Ka ko e taʻutu hake, ko e manatu, ko e taʻutu hake ko ia. ʻIkai ke u toe ʻilo ia. Ko e kiʻi taʻutaʻutu pē ia. Ko e fakapoʻuli ʻo mata. Maama ki ia ko e ʻOtua. ʻEke atu ki he timi. Ko e meʻa naʻe hoko. Pea ko e kātaki ko e tama hiki mai ki tuʻa. Ko e kau ki tuʻa ko e haʻu maama, ʻi maama ka mata pea. Faʻa fakakaukau atu ia. ʻAi, faʻahinga ko ē naʻa nau ʻeke ko ē mei he pongia. ʻOku ʻi ai e palopalema, ʻoku uesia mo e fakakaukau. Sai ko e konga lahi ia he fakakaukau ki Mīsia. Ka ʻoku ou sio ko ē ki he lēsoni ko eni. ʻOku tau fakatumutumu tautolu he taimi ko ē naʻe toe tuʻu ai ʻa Sīsū. ʻIkai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Kei haohaoa pē. Kei fika kātoa e meʻa kātoa. Ko tautolu e tangata, ʻoku hoko ko e palopalema pē kia tautolu ia, ʻosi kamata ke uesia tautolu. Ka mālie ia kapau te mou, ka mou meʻa kia Mele. ʻIkai ke ʻilo ʻe Mele, so ka Mele. ʻIkai ke ne hanga ʻilo ko Sīsū. Ka ko e toe tuʻu mai ko ē ʻa Sīsū, ʻilo lelei pē ʻe Sīsū ia Mele. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻoku uesia ʻi he fakakaukau mo e moʻui ʻa Sīsū. Kei haohaoa pē ʻa e faʻu ia ʻa e ʻOtua. Mālie ia he ui ko ia naʻe fai. He ne ui mai pē hingoa ʻo Mele. Ka ke ʻai ke au ia sio ko ē ki he kau tangutu. Fakahingoa kehekehe ʻa mautolu. Ko Sīsū, ne ui mai pē hingoa ko Mele. ʻOku ou tui pē ʻoku ke maʻu pē fakakaukau. ʻE haʻu kiate au e mahuʻinga ko ia hotau hingoa ʻoku ui ʻaki tautolu. Hingoa ko ia naʻe fai ʻaki hono papitaiso tautolu, mo e hingoa naʻe tohi ʻaki tautolu ko ia. Tama, ʻi tama pē ko tokua, ʻo tama. Te u lele atu ke toso ko luko ta ʻio, lele mai. ʻOku ʻikai ke u poto fuli ko se ko. Ko ta ʻalu ki sōpingi. Fāsio ki fale ko maama ke ko se haʻu. Ka ko e malu e kolo ta sōpingi. Ma ko lave mo lue ko ia ʻoku ui mai, ʻoku ʻi ai e kaunanga mo e toutou ui mai. Tom! Tom! Ko e hingoa ʻoku kiʻi kāsini ko eni ko Paula. ʻOku hangē pē ʻoku ui mai kia maua. Ko e malu ē. Malu ē pē kae ui mai pē. Ka ko e hanga mai ʻo ui mai. Ko e ui mai kia maua, ka tama. Ko e ui kia Tom. Pea tamai Paula. Si. Naʻa ku ʻalu ke mau inu kava, pau liliu au ko e hingoa ko Tom. Ma ʻalu ko se ʻulu Tom. Ko ma ʻalu ko ka ko ki ko Tom. Ka ʻuhinga pē ke kiʻi ngāueʻaki e hingoa naʻe fakahingoa ki ko homo mātuʻa. Ke fakafolofola. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga pē ʻa ʻetau hingoa. ʻI ai pē ʻaho ʻe fai ui hingoa. ʻI ai pē ʻaho ke tau tali ui ai. Ko e hingoa ʻoku fakahingoa ki koe, ko e anga ʻoku fakakaukau mo e tui. Ko e hingoa pē ia ʻe hiki ʻaki he pepa ko ia ko e tohi ko ē moʻui. ʻE ʻikai ke u ʻalu atu ʻo talaange ko Taniela Hiko. ʻE kei Taniela pē ʻa Taniela ke pitaki. Mahuʻinga ʻetau hingoa. Hingoa ko ia ʻoku ui ʻaki tautolu. Ko e hingoa pē ʻe fai ʻaki ʻetau tali. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻū ʻaitemi kehe. Ka ʻoku ou fie fakahū mai pē ki he keimi ko eni. Naʻe fakataumuʻa pē ko e ʻuhinga ke kau mai ʻetau mātuʻa, ʻoku nau haʻu pē ʻo mamata pē ki he meʻa fānau. ʻOku ou loto pē ke maʻu pē ha, ko e taha mei he kakai tangata, mo e taha mei he kakai fefine, ke na kātaki mai ki muʻa. Ko e kiʻi keimi ko eni ʻoku toko ua, ke maʻu ki ai, tangata mo e fefine. Ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi moʻua ʻetau kau tangata ʻi he Kuki. ʻE lava pē haʻu pē ha ongo fefine ki muʻa. Mele, te ke hola koe. Kole tataha pē, volunteer pē. Ko e kiʻi ʻaitemi ko eni, ko e kiʻi keimi ko eni, ko e keimi pē mei he Tohi Tapu. Ko e keimi pē toʻo mei he Tohi Tapu. Pea ko e anga pē hono tesi ʻetau mahinoʻi ko ia Tohi Tapu, mo e kakai ko ē Tohi Tapu. Ko e hā e toko ua ko eni, ko e tokotaha ko e fehuʻi, ko e tokotaha ko e tali fehuʻi. fiemaʻu ke ʻova he miniti ʻe 5. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻeke fehuʻi, heʻikai te ke ʻeke koe ha fehuʻi ke fakamatala. Ko e tokotaha ko ē ʻoku tali fehuʻi ko e tali ko e ʻio pē pe ʻikai. ʻAi tali lisi mai ko. ʻIkai ke ke tali mahalo. ʻIkai ke ke fakaʻape. Ko e tali ʻio, ʻikai, ʻio, ʻikai. Ko hoʻo fehuʻi, ke ke ʻilo, ʻa e tokotaha ko ia ʻoku fakaʻamu ke ke ʻilo. Sai. Ko e toʻo mai pē ha taha mei he Tohi Tapu, Fuakava Motuʻa pe ko e Fuakava Foʻou. Pea te ke nofo leva ʻo fakaʻeke e tokotaha ko ē te ke fakaʻekeʻeke, ke ne hanga ʻo takitaki mālie koe ke ke ʻilo e tokotaha ko ia. Te u mahino ke fakamatala pe ʻikai. Kapau ko e fakatātā, kapau te u fakatātā. Kapau te u toʻo mai ʻa Sīsū, ʻikai ke u tala kia Nela ke ʻilo. Ko e meʻa Nela ʻe fai, te te hanga ʻo fakaʻekeʻeke au. Fakafehuʻi au, ko ʻeku tali ko e ʻio pe ʻikai, ʻio pē pe ʻikai. Ko ʻene mahino pē kia Nela ko ē ko Sīsū, te ne tala mai leva, ko Sīsū. Ka mahino leva mālohi ʻa Nela. Ko e keimi ko ē ko e fakakaukau pē ia. Ke mātuʻa, ko e te siʻi pē tau ʻilo ko ē ki he folofola. Ua pole. Ua fuʻu lolo hena ke fepaki mo e fuʻu pai masani ko eni. Sai. Tina, ka taki hanga atu ko ē ki kō, Tina, ka hanga mai fika ki ē. Pea, ko hai ʻoku ʻeke fehuʻi ʻa Moa Pita? Kau te fehuʻi. Fehuʻi ko ē, Tina. Hanga atu ki kō Pita. Mou sio mai pē ka ʻoku te mou toe tala e tali kia Pita ē. Ko e tokotaha eni ʻe fakaʻekeʻeke ko ē Pita ko ē ke ne ʻilo. ʻIkai ke te fiemaʻu ke ʻova he miniti ʻe 5, ē. Sai. Kamata. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono hāpaki. Kae ʻatā mo kimaua, heʻikai ke pule mai ka mau e malala maua. Kae ʻikai ke mafai mai ha fehuʻi he ʻalu he ope, naʻa fai kae mau ʻaloʻi. ʻUnu mai ki heni Tina ke ta fai pē ta polokalama ke fehuʻi atu. Ko e, ʻi ai ke kamata ʻema polokalama, kole atu mou meʻa kātoa ki ʻolunga ke tau ʻaʻahi. Hua mai e huluʻi ʻe Taniela ʻa e himi ko ē ʻa e kau tau ʻa e ʻOtua. Tau hiva e veesi ʻuluaki mo e veesi fakaʻosi. Pea ʻosi ko ia, pea te u toki fai pē au ia ʻa e fehuʻi kia Tina, ko e ʻuhinga ko e ngaahi kiʻi fehuʻi maʻamaʻa pē. Ko e ngaahi naʻe ʻikai ke fai ha mateuteu, faʻahinga meʻa fakafofonga ia ko eni, ʻe tuʻu ai ha tā ʻi ha mafu. He ʻoku ʻikai ko ʻetau ō mai ki heni ʻo maʻamaʻa e meʻa ko e folofola. Naʻa faifai kuo ʻave he ope, kuo fehālaaki ha fehuʻi pea ʻikai ke tali lelei. ʻOku tau aware maʻu pē, mo ʻene lau ʻaʻunga, naʻa ʻalu ʻete fakakaukau ʻi he meʻa totonu kae haʻu he hoto ngutu ʻa e meʻa ʻoku hala. Fiemaʻu ke tau fai pē ʻa e meʻa ʻoku ngali poto. Ko ia ai, mou kole atu mou meʻa ki ʻolunga, hiva ʻa e kau tau ʻa e ʻOtua, veesi ʻuluaki, veesi fakaʻosi, pea mou meʻa ki lalo kau toki tataki pē ʻa Tina, ke ma ʻalu pea ma toe hiva fakaʻosi leva mo Tina. Ko ia pē, mālō. Mou kātaki, mou meʻa ki ʻolunga, hiva mai ʻa e hulu pē Taniela, ʻa e himi ko ē ʻa e kau tau ʻa e ʻOtua. Fiemaʻu ke mou hiva kotoa. Ko e ʻuhinga ko tautolu, ko e kau tau ʻa e ʻOtua. Kapau ko e tokotaha Kalisitiane koe ʻi fale ni, kole atu. Mou hiva himi pea fakakaukau, ko e ʻuhinga he pehē mai ʻa e veesi ʻuluaki. ʻA e kau tau ʻa e ʻOtua, fai tangane, ʻai hoʻomou mahafu, fai tangane. Tau ʻo ʻoua e fiʻungofua, fai tangane. Toe siʻi te mou ikuna noa, fai tangane, loto toa. He toe siʻi te mou ikuna noa. fai tangane. Ko e kolo ē ke maʻu, fai tangane, loto toʻa, he toe siʻi te mou ikuna noa. Veesi fakaʻosi. Tuku ai tailiili. Ko e tau maʻa e ʻOtua, fai tangane. Ko e tau ke maʻu fonua, fai tangane. Heli ena ʻi ho tuʻa, fai tangane. Palataisi pē mei muʻa, fai tangane, loto toʻa. He toe siʻi pē te mou ikuna noa. Mālō. Ina, te u fai atu kiʻi fehuʻi kia koe. Ko e tali ʻio pē pe ʻikai, ko e taha pē fehuʻi kuo ʻosi ʻova atu mei he nima. Naʻe toe tuʻu foki ʻa Sīsū, naʻe pekia foki ʻa Sīsū, pea toe tuʻu ʻi he ʻaho hono tolu, ʻoku ʻio pe ʻikai? ʻIo. Ko ia. Mālō, ko e foʻi fehuʻi pē ʻoku malava e fehuʻi ʻo kai. Mālō. Short, sweet, eh? Mālō Pita. Pita pea mo Tina. Kau kiʻi ʻāʻā ai. Naʻe teuteu mai kiʻi pale ki ai ka ko e meʻa mālie te tuku ai pē kiʻi pale. Ko e taha e talanoa mālie ko ia, tangata ko ē naʻe talēkita ko ia ʻi he kautaha naʻa nau ʻouna ko ia vaka ko ē ko e Titanic, Bruce Ismay. Ko e taha ʻene ngaahi lea mālie naʻa ne pehē, God himself could not sink this ship. Ko e ʻuhinga ki he Titanic. Ko e ʻaho ni, ʻe tonu pē maʻu pē ʻa hiva, kapau ko e ʻaho hiva ʻi Pele. Ko e ʻaho 10, ko e ʻaho 10 ʻi Pele, 1912, naʻe folau ai ko ē ʻa e Titanic. ʻA ia ko e ʻapongipongi ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ʻilo tautolu pē talanoa ki he fuʻu vaka ko eni. ʻIkai ke toe ʻamanaki ha taha ia ʻi ha palopalema, ʻe hanga ʻe natula ʻo uesia e fuʻu vaka ko eni. ʻO hangē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe he talēkita pule. ʻEne falala ki he fuʻu lahi mo e nāunau naʻe foʻu ʻaki e vaka ko eni. Ko e pāsese naʻe ʻova he toko 2000. Pea naʻe tuʻu folau mei ʻIngilani ki Niu ʻIoke. ʻAho 10 ʻo ʻEpeleli, ko e ʻaho 10 ʻapongipongi. Ko e 1912 naʻe tuʻu folau ai. Taitēniti ʻi he Longaʻaisi ko eni, ko e ʻaho 14 ia, 19, 12 pē, ka ko e ʻaho Sāpate ia ʻi he taʻu ko ia. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻa e talanoa ko ia ki he misinale naʻa ne folau atu ʻi he vaka ko ia, Reverend John Harper. Tokotaha ko eni naʻa ne tali ʻi hono taʻu 14. Pea ne hoko ko e tokotaha malanga ʻi hono taʻu 18. Pea ne faifekau Scotland ʻi he siasi naʻa ne kau ki ai. Naʻa ne ʻalu ʻo malanga ʻi New York. Siasi ko ia Dwight Moody. Mou ʻilo pē tangata ko ia. Pea ko e siasi ko ia naʻa tau hingoa pē ki ai, Moody Church. Pea naʻa nau fakaafeʻi ia ke ne foki ange ʻo tokoni ki he siasi. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne folau ai, folau ko eni ʻi he Titanic. Naʻa ne folau ko e uitou. Mo hono kiʻi ʻofefine naʻe taʻu 6 he taimi. Hoko ko eni e faingataʻa ki he Titanic. Naʻe haʻu ʻo fakaheka hono kiʻi ʻofefine, mo e kiʻi niece. Fakaheka ki he taha e fanga kiʻi vaka ko eni fakafunufunuʻi. Ko ʻene meʻa naʻe fai, ko ʻene feinga ke liliu ʻa e kakai ko eni ʻi he vaka. Ko e lea naʻa ne fai ki he tokotaha kotoa pē. Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. ʻO tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae fakamoʻui koe. Naʻa ne ʻalu mei he tokotaha ki he tokotaha. Fai fakafetatau. Talaloto mālie ʻa e tokotaha. Naʻa ne kau he moʻui mai. Kinautolu naʻa nau mate he faingataʻa ko eni naʻe ʻova atu e tokotaha 1500. Taha e talaloto ʻa e tokotaha ko eni naʻa ne moʻui mai ko eni naʻa ne pehē, John Harper saved me twice. Tuʻo ua ne fakahaofi au ʻe he misinale. ʻUluaki naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻaku life jacket. Ne haʻu ʻo vete mai life jacket. ʻOmi kiate au. Pea ne fai mai fakafetatau. Naʻa ku tali e ʻEiki. Naʻe kau ai e tokotaha fakaʻosi. Naʻe fakahaofi e misinale ko eni. Kimuʻa pea ne mālōlō ʻi he fuʻu momoko ʻo e tahi. Kinautolu naʻa nau ʻi he vaka. Fakaʻosiʻosi. Pea moto hifo e vaka ko eni he fuʻu ʻōseni loloto ko eni. Naʻe ʻi ai e kiʻi himi naʻe vanavanaiki. ʻI he punake mālie ko e taha ia faʻu ʻo Sarah Flower Adams. Malanga ko e kau ʻa e siasi pea ne kole ange ki he tokotaha ko eni. Taha e neka ko e faiva ʻiloa. Naʻa ne kau he makuʻaki fakalāngilangi. ʻEna ʻEiki e faiva manakoa ko ia Macbeth, fau ʻa William Shakespeare. Ka koeʻuhi ko ʻene mahamahaki, pea ne ʻafe ʻa e faʻuhinga. Malanga faifekau ko eni ʻa Sēnesi vahe 28. 11 ki he 19. Pea faʻu ʻe Sela Flower Adams ʻa e himi. Nearer My God to Thee. Nearer to Thee. E'en though it be a cross that raiseth me, still all my song shall be, Nearer My God to Thee. Kiʻi himi fakaʻosi ʻa ʻenau fanongo ki ai. ʻO nau tā mai, Titanic. Liliu mai ʻa Molitoni ki he 549. Kole pē kia Nela ke ne ʻai ʻa e ke mou meʻa mai ki ai. Kehe ke ofi pē kiate koe, ko e kolie mo e ko. Neongo ko e hala, fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava, ke u maʻu ai koe. Ko e tama. Have you been saved? ʻAnai ʻa e fai malanga. Ko e faingamālie ka koe. ʻIkai ke ke maʻu ko Sīsū Kalaisi. Fiefia pē misinale ko eni ʻa John Huck. Hangē ko e ʻū ako naʻa tau fai mo ʻene. Kapau tau fiefia, tau sio ʻi he pena Sione ki he ʻīmisi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e hā ke mate. Tau fiefia pē. Naʻe pehē ʻe he ʻEiki, faifekau ko eni ke foaki e moʻui. Kole pē ke mou meʻa ke tau hiva ʻi he kiʻi himi ko eni. Pea hili ko ia pea tuku ange faingamālie ko ē ki he tokotaha ko ena ko eni. Kehe ke ofi pē kiate koe, ko e kolie mo e ko. Neongo ko e hala, fou ʻi he faingataʻa. Pea ke te lava, ke u maʻu ai koe. Teʻeki ai ke fai ha kiʻi fakalotolahi he efiafi ni, ʻoku ou kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he kau tauhi. Pea pehē foki siʻi ngaahi faʻē kotoa pē ʻo ʻAmatakiloa. Pea pehē ki moutolu kotoa pē mo ʻaʻahi mai ke tau kau fakataha ʻi he ʻapitanga ko eni, fakamanatu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai mai kiate kitautolu. Fakatapu foki ki heʻetau fānau. Pea pehē foki ki ha taha pē ʻoku ʻi heni. Fiefia ʻaupito ke talitali loto māfana kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau fai pē muʻa ha kiʻi pasipasi makehe maʻa ʻetau fānau, maʻa e youth. ʻOku ou fiefia ʻaupito. Ko e ngaahi lēsoni lahi ʻaupito ʻoku ʻomi ʻe he fānau. ʻOku ne fai ai hotau loto, tau sio ki he mahuʻinga ko ia ʻa e nofo ki he folofola. Ko ʻetau potu folofola ko ia ki he efiafi ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ko ia ʻo Luke vahe 23. Luke 23, fakamolemole pē, ka mou meʻa pē ki he folofola ko eni. Luke vahe 23, te u kamata lau pē mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki he 22 ʻo e veesi. Naʻa te hoko atu ki he veesi 32 mo e 33. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe tutuʻu ʻa kinautolu kotoa pē ʻo taki ia kia Pailato. Pea naʻa nau kamata talatalakiʻi ia ʻo pehē, Naʻa mau ʻilo ʻa e siana ni ʻoku ne veuveuki ʻa e kakai, ʻo ne taʻofi ʻa e tukuhau kia Sisa, ʻo ne pehē, Ko ia pē ko e Kalaisi, ko e Tuʻi. Pea fehuʻi ʻa Pailato kiate ia ʻo pehē, Ko e Tuʻi koe ʻo e kakai Siu? Pea lea ange ʻe ia kiate ia ʻo pehē, Ko ia pē. Pea pehē ai ʻe Pailato ki he kau taulaʻeiki lahi mo e kakai, ʻOku ʻikai ke u ʻilo ha kovi ʻi he tangata ni. Pea ʻāsili ai ʻenau lili ʻo pehē, ʻOku ne veuveuki ʻa e kakai, ʻoku ne ako ʻi Siutea kotoa, ngata mei Kāleli ʻo aʻu ki he potu ni. Pea kuo fanongo ʻa Pailato ki Kāleli, pea fehuʻi ai ia, pe ko e tangata Kāleli ia. Pea ʻi heʻene ʻilo ʻoku ne mei he feituʻu ko ia ʻoku pule ai ʻa Hēlota, pea ne fekau ia ʻia Hēlota, ʻa ia naʻe ʻi Selusalema foki ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. Pea ʻi he mamata ko ia ʻa Hēlota kia Sīsū, naʻa ne fiefia lahi ia. He kuo fuoloa ʻo ʻene holi ke mamata ki ai, koeʻuhi kuo ne fanongo ki he ngaahi meʻa lahi ʻiate ia. Pea ne fakaʻamu ke mamata ki haʻane fai ha meʻa mana. Pea naʻe lahi ʻene ngaahi ʻeke kiate ia, pea naʻe ʻikai siʻi lea ʻe ia ki ai. Naʻe tutuʻu kau taulaʻeiki lahi mo e kau tangata tohi, ʻo nau talatalakiʻi mālohi ia. Pea taukai ai ʻa Hēlota mo ʻene kau tau, ʻo nau manukiʻi ia, ʻo nau ʻai e kofu ngingila kiate ia, ʻo toe fekau ia kia Pailato. Pea ko e ʻaho ko ia naʻe feʻofoʻofani ai ʻa Pailato mo Hēlota, he kuo fuoloa ʻena feʻiteʻitani. Pea kuo fakataha ʻe Pailato ʻa e kau taulaʻeiki lahi, mo e kau matāpule, mo e kakai. Pea ne pehē kiate kinautolu, Kuo mou ʻomi e tangata ni kiate au ʻo hangē ko ha taha ʻoku ne veuveuki e kakai. Ka kakai kuo u ʻekea ia ʻi homou ʻao, Pea ʻoku ʻikai te u ʻilo ha kovi ʻa e tangata ni ʻi he ngaahi meʻa ko ia kuo mou talatalakiʻi ai ia. Pea ko Hēlota foki, naʻa ku fekau kimoutolu kiate ia, pea vakai, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻoku totonu ke mate ai ia. Ko ia, te u tautea ia, pea tukuange. He ʻoku totonu ke ne tukuange kiate kinautolu ha taha ʻi he kātoanga. Pea naʻa nau kalanga kotoa pē, ʻo pehē, ʻAve e tangata ni, kae tuku mai ʻa Palapasa kiate kimautolu. ʻA ia naʻe lī ki he fale fakapōpula koeʻuhi ko ʻene fakaaoao ʻi he kolo, ko e fakapō. Ka naʻe loto ʻa Pailato ke ne tukuange ʻa Sīsū, ko ia naʻa ne toe ʻai ai kiate kinautolu. Naʻa nau kalanga ʻo pehē, Tutuki ia ki he ʻakau, tutuki ia ki he ʻakau. Veesi 22, pea lea ia kiate kinautolu ko hono tuʻo tolu, Ko e ʻumaʻā, ko e hā ha kovi kuo ne fai? ʻOku ʻikai te u ʻilo ha meʻa ke mate ai ʻa ia. Ko ia, te u tautea ia, pea tukuange. Naʻe mālohi pē ʻa ʻenau lea mo ʻenau longoaʻa. Kau atu pē veesi ko eni ki mui. Veesi 33, pea toki pehē ʻe Sīsū, Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Pea naʻa nau vahevahe hono ngaahi kofu ʻo nau talotalo. Pea tuʻu ʻa e kakai ʻo mamata. Pea naʻe manuki ʻa e kau matāpule kiate ia ʻo pehē, Naʻe fakamoʻui ʻe ia ʻa e kakai, tuku ke ne fakamoʻui ia, ʻo kapau ko e Kalaisi ia, ko e ʻofeina ʻa e ʻOtua. Pea manukiʻi foki ʻe he kau tau, mo nau ʻalu ange ʻo ʻalu ʻo ʻoatu ʻa e vai mahi kiate ia, ʻo nau pehē, Kapau ko e tuʻi koe ʻo e kakai Siu, fakamoʻui koe. Veesi 39, pea naʻe manuki kiate ia ʻa e tokotaha ʻo e ongo faikovi, naʻe tautau ʻo ne pehē, Kapau ko e Kalaisi koe, fakamoʻui koe mo kimaua. Ka naʻe lea ange ʻa hono tokoua ʻo ne valokiʻi ia ʻo pehē, ʻIkai te ke manavahē koe ki he ʻOtua, he ʻoku ke malaʻia foki? Pea ʻoku totonu kiate kitaua, he ko e totongi totonu ʻo ʻeta ngāue. Ka naʻe ʻikai ha kovi ʻe fai ʻe he tangata ni. Pehē ʻe ia kia Sīsū, ʻEiki, ke ke manatuʻi au ʻo ka ka hoko ki ho puleʻanga. Pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Ko e tala moʻoni atu kiate koe, te ke ʻi Palataisi mo au he ʻaho ni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Mafimafi ke ne tāpuekina hotau ngaahi loto, kau ʻapitanga, koeʻuhi ko e folofola moʻui ko eni kuo lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻi ai e ongo veesi fakatefito ai ʻa e poupou mo e malanga ʻo e efiafi ni. Selemaia 31 veesi 3. ʻOku pehē hono fakalea, Talu mei muʻa kuo hā mai kiate au ʻa Sihova ʻo ne pehē, Ko e moʻoni, kuo u ʻofaʻi koe ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. ʻE fai ʻe he ʻOtua ki he palōfita, Tala ki hoku kakai, ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. Ko e ʻofa ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e kiʻi kaveinga, kiʻi poupou ʻo e efiafi ko eni, ʻoku pehē hono fakalea, Vete ho angahala kia Sīsū, naʻa ne fakamoʻui koe he pō ni. Vete ho angahala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ne fakamoʻui koe he pō ni. Kāinga, ko e ongo veesi malanga ʻo e pō ni, ʻoku talanoa ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻoku talanoa ki ai e punake, ko e ʻofa tuʻunga, ʻafeitaulalo laku noa. Toe talanoa e himi 535. E kupu ʻuluaki ʻoku talanoa ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tala mai ʻoku māʻolunga. Pea toe loloto fau. Pea toe fālahi. Ko e ʻofa ko ia, ko e ʻofa taʻengata ia. Ko e ʻofa ia ʻoku talanoa ki ai ʻetau folofola he pō ko eni. Muimui pē he talanoa ko eni. ʻE hāʻele mai pē ʻOtua, ko e ʻofa ia. ʻOfa ia ko ia ʻoku haʻu pē ia mei loto ʻitāniti. Haʻu pē ia ki he māmani ko eni. Haʻu pē ia hangatonu ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. ʻAlu ki he potu māʻulalo taha mo palakū taha. Ke ʻoua naʻa kumi excuse ha taha he māmani ko eni. Ke pehē ko au ia ko e tokotaha fai kovi pea angahala. Lolotonga tautau ʻa Sīsū he kolosi. Mālie. Ko e ʻofa tuʻunga ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. ʻOfa ʻoku haʻu mei ʻitāniti. Hangatonu pē ia mei loto hēvani, ko e potu ko ē ʻoku ʻafio ai e ʻOtua Māfimafi. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hāʻele mai pē ia ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, potu palakū taha. Ka ʻi ai ha faʻē ʻe loto fanauʻi haʻane tama ʻi ha potu pehē. Naʻa mo e veʻehala pe ko e ʻuluʻakau. Ka ʻi ai ha faʻē ʻe loto ke fanauʻi haʻane tama hono ʻofaʻanga ha potu pehē. ʻOku ne meʻa ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, haʻu pē ia. Haʻu ki he potu māʻulalo taha. Pea mei ai hangatonu pē ki he funga kolosi. Ko e mateʻanga fakamaʻa ia. Mateʻanga e kau faihia, kau hia matea, hangatonu pē ki ai. Pea mei he funga kolosi, hangatonu pē ki fonualoto. Hangatonu ki fonualoto koeʻuhi he ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Naʻa ne ʻalu ki ai koeʻuhi ke fakamahino naʻe ʻikai ke pongia pē he lahi kau fakaanga. Ka naʻa ne ʻalu ki fonualoto koeʻuhi ke ne pekia. He ko e taumuʻa ʻene hoko mai, he ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. ʻUhinga ia ʻene pekia. ʻUhinga ia ʻene ʻalu ki faʻitoka. Kae fakafetaʻi siasi, kau amataʻanga he efiafi ko eni. Naʻa ne faʻitoka, fonualoto. Kae fakafetaʻi, tolu e ʻaho naʻa ne toetuʻu pē mei he mate. Hangatonu pē mei loto fonualoto, hangatonu ki loto hēvani, potu ko ē naʻa ne hāʻele mai mei ai. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻofa taʻengata, ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Selemaia. Haʻu pē mei loto ʻitāniti ke ʻave kitautolu, fakafoki kitautolu ki loto hēvani. Ko e ʻofa eni naʻe fou ai ʻa e ongo faihia ko eni. ʻA eni ʻoku na tuʻu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Sīsū. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakafokifoki ʻetau tokanga ki heʻetau folofola malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻio, ʻoku talanoa ʻetau folofola ki he toko tolu ko eni. Naʻa nau tautau ʻi he kolosi ʻi tuakolo Selusalema. Ko Sīsū ʻi loto mālie, ko e ongo kaihaʻa kau ʻi he tafaʻaki. Kāinga, tau kamata muʻa ʻi he ongo tangata ko eni naʻa na tautau ʻi he tafaʻaki ʻo Sīsū. ʻUluaki, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau vakai, ko e hā ha meʻa te tau lava ʻo ako, pe ko e hā ha meʻa ʻoku tau faitatau ai pea mo e ongo tangata ko eni. Hono ua, ko e hā ha meʻa naʻa na kehekehe ai ʻa e ongo tangata ko eni. Ko e tolu, te tau toki vakai pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tau faitatau ai mo kinaua. Pea ko hono fā, te tau toki vakai ki he tangata ko ia ʻi loto mālie. ʻA e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ia ʻe he kakai he ʻaho ko eni. Ka ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, naʻa ke fakalea ʻe taha ko e ʻOtua pē eni. Hāʻele mai pē ia mo ʻene ʻofa mei loto ʻitāniti, haʻu pē mo ia ki he māmani ko eni ʻoku tau nofo ai. Ko e anga ia e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku teʻeki tatau ia mo ʻeta ʻofa kitaua. Ko ʻeta ʻofa kitaua ia fakaʻofa. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ia, ko e ʻofa ia folahi mai ki he māmani ko eni. Ko e ʻofa ia makehe. ʻUluaki, ko e ongo faihia ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau faitatau ai mo kinaua. ʻOku mālie e fakahinohino e maama e folofola kiate kitautolu he efiafi ko eni. Ko e ongo tangata ko eni, ko e ongo angahala lōua kinaua. Ko e ongo hia matea, ʻa eni ʻoku na tautau he tafaʻaki ʻo Sīsū. Ko e ongo kaihaʻa kau, ko e ongo fakakina, ko e ongo fakapō, ko e fakatupu moveuveu, ko e fakalea mahino, ko e ongo angahala kinaua. Pea meʻa ange ki ai he efiafi ko eni, ʻio, ko e ʻuhinga ia ʻena tautau he kolosi ʻi Kolokota, potu ʻo e ʻulupoko, hūfanga fakatapu, he ko e potu ia ʻoku tokonaki ki he kau hia matea. ʻIo, he ko e potu ia ʻoku teu, ko e kakai ʻoku ʻave ʻo tautau ʻi he kolosi, te nau mate māmālie he laʻā, ka ʻalu ki he pouli, mokosia. Ke meʻa ange ki ai ki he faʻahinga fakamamahi ʻoku fai ki he faʻahinga kakai pehē ko eni ʻoku lolotonga tautau ai ʻa e tangata ko eni. Kau ʻapitanga, ʻoku ke vakai ange ki he tuʻunga fakaʻofa naʻe ʻi ai ʻa e ongo tangata ko eni. Kuo fakamavaheʻi mei he sōsaieti. Pau pē ke na tautau he kolosi. Kau ʻapitanga, ko e tuʻunga fakaʻofa tatau naʻe ʻi ai e ongo tangata ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa koe mo au he ʻaho ko eni. Ko e tuʻunga fakaʻofa ko eni naʻe ʻi ai ʻa e ongo tangata ko eni, kaihaʻa kau. Ko e tuʻunga fakaʻofa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kakai kotoa pē he māmani ko eni. Kau ʻoatu e fakamoʻoni ki ai. ʻI ai e niʻihi te nau pehē, ʻikai, ʻoku mau sai pē kimautolu. Ka ke meʻa ange ki he fakahinohino e folofola. ʻUhinga ko ē ʻoku mahuʻinga ai ke tau tokanga ki he kiʻi talanoa ʻo e efiafi ko eni. Lolotonga e tautau ʻa Sīsū he kolosi. Tala mai ʻe Loma vahe 3 veesi 22 mo e 23. Ka ko e konga fakaʻosi veesi 22 ʻoku pehē, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe. Kuo fai angahala kotoa pē, ʻoku ʻikai ke nau aʻusia ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. ʻOku ke meʻa ange ki ai ki he folofola ko eni, tala mai ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe. Ke tau toe mahinoʻi ange ʻuhinga e kiʻi folofola ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe. ʻOku tau tupu hake ʻi hotau kiʻi fonua ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai hotau hau. ʻOku ʻi ai pea mo houʻeiki. Mo kitautolu ko Haʻa Meʻavale. ʻOku kehekehe pē anga hotau tuʻunga, ʻetau nofo, hotau kiʻi fonua. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e lea ko ē ʻoku ʻai ko ē ki heʻene ʻAfio, ʻoku kehe ʻa e lea ʻoku ʻai ki ai. Ki he lea ko ē ʻoku ʻai ko ē ki he houʻeiki, naʻa mo Meʻavale. ʻOku kehekehe pē. Koeʻuhi he ʻoku kehekehe anga e tuʻunga. Ka ko e folofola ʻo e efiafi ko eni, Loma vahe 3 veesi 22, tala mai, ʻikai ke ʻi ai ha faikehekehe ia. Ko e ʻafio mai ʻOtua Māfimafi ki hotau kiʻi fonua, ʻikai ke ʻi ai ha kehekehe. Tala mai veesi 23, kuo fai angahala kotoa pē. Foʻi lea kotoa pē, tatau pē pe ko hai. Koloaʻia, masiva. Mālie e fakahinohino ʻa e folofola. ʻUhinga ia ʻoku ke fakaʻofa ai, pea u fakaʻofa ai. ʻUhinga ia ʻoku fakaʻofa ai e tangata he ʻaho ni. ʻIlo e ʻuhinga ʻoku toe fakaʻofa e tangata, he ʻoku kui pē tangata ia. Neongo ʻoku ke lau pē ko e meʻa lelei, ngāue lelei pē ho fofonga. Ka ʻoku tala mai he folofola ko e ʻuhi ko e ngāue fai angahala ʻetau moʻui, ko ʻene hanga ʻo fakakuihi kitautolu, ʻuluaki Sione vahe 2 veesi 11. Kui tangata kotoa pē. ʻOku ou manatu he taimi ʻoku mau faʻa folau holo ai, kau taha lau Tohi Tapu, ngaahi feituʻu lahi ʻo aʻu ki ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. Ko e kiʻi fefine ʻoku mau fononga holo mo ia. Hono hingoa ko ʻAna. Tapu mo ia, poʻuli hono fofonga. ʻIkai ke lava ia ʻo sio. Neongo ka ko e taimi ʻoku hiva ai e taʻahine ko eni, ʻoku tokia e loto ʻa e tokolahi. Neongo e poʻuli hono fofonga, ka ko e taimi ʻoku ne hiva ai, hono leʻo ʻoku fakaʻofoʻofa. Tokolahi e kakai, ngaahi malanga kuo u faʻa fai heʻemau fononga holo, foaki ʻenau moʻui ki he ʻEiki. Toki haʻu pē kakai ia, tali e ʻEiki, ka kuo ʻosi tokia honau loto nautolu he hiva ʻoku fai he kiʻi taʻahine ko eni, neongo e poʻuli hono fofonga. Kui e tangata kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, fakaʻofa e tangata, tala mai he folofola, ʻoku tau toe hē. Hē kotoa pē, ʻAisea 53 veesi 6, tau hē kotoa pē ʻo hangē ha fanga sipi hē. Pea ʻai ai, toe tala mai pē he Tohi Tapu ia. Tala mai pē kuo ʻosi toe fakamāvae kitautolu ia mei he ʻOtua. Ke meʻa ange ke lau e folofola. ʻAisea 59 veesi hono 2. ʻOku pehē fakalea e folofola: Ko hoʻomou ngaahi hia kuo ne fakamāvae kimoutolu mo homou ʻOtua. Kapau ʻoku tau fai angahala kotoa pē, tau fonu angahala, hia kotoa pē. Ko eni ʻoku tala mai ʻe ʻAisea, ko hoʻomou ngaahi angahala kuo ne hanga ʻo fakamāvae kimoutolu mei homou ʻOtua. Siasi, tama, kau ʻapitanga. ʻUhinga ia ʻoku fakaʻofa ai e tangata. ʻUhinga ia ʻoku ou toe talatalanoa pehē ai he efiafi ko eni, ko e ʻuhi ʻe mahuʻinga ʻaupito hoʻo fili ʻe fai he pō ko eni. Talanoa mālie tau fai he efiafi ko eni, ʻe tokoni lahi kiate kitautolu. Kāinga, fakatokangaʻi ange. Meʻa fakaloloma ko ē ʻoku toe haʻu ko ē mo muimui mai ko ē he angahala. ʻOku ʻikai ko e ngaahi meʻa pē ko eni. Ka ʻoku toe tala mai pē he folofola ia, kuo pau pē ke mate ʻa e tangata. Ka ko e meʻa ia ʻoku muimui mai ʻiate kitautolu he tangata angahala, fefine angahala. Tala mai ko mate. Ko hono fakamoʻoni ʻe tala mai ʻe Nōmipa 32 veesi 23. Kapau ʻoku mou angahala, ke mou ʻilo pau eni, ʻe pō pē kimoutolu ʻe hoʻomou angahala. Te meʻa ange ki ai. Neongo pē ʻoku ʻilo mai ha taha ʻa e loto ʻoku kovi ʻiate au ki hoku tokoua, pe ʻoku fai ʻaki ha lea taʻefeʻunga ki hoku kaungāʻapi, pea ke ʻilo mai ʻe ha taha ia ʻa e meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa ia ki he ʻOtua Mafimafi. Ke mahino kiate au, mahino kiate kitautolu, tala mai he folofola, ʻe kumi pē koe ʻe hoʻo angahala. Ko e hā e meʻa ko ē naʻa ke fai, te ne kumi pē koe. Ka ko e fakamamahi, tala mai ʻe Loma vahe 6 veesi 23, tala mai ko e totongi ʻo e angahala, tala mai pē ko e mate. Siasi, ko e ʻuhinga ia ʻa e tautau ʻa e ʻEiki he kolosi he ʻaho ko eni. Neongo ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ē. Haohaoa, fiu ʻa Pailato ia he sivi pe ko e hā ha meʻa. ʻIkai ke ne ʻilo ha meʻa ke mate ai. Māʻoniʻoni pē siana ia. Ka koeʻuhi ko e loto ko hono kakai, tala mai he folofola ko eni, ʻuhinga ia ʻene pekia he kolosi, tautau koeʻuhi ko ʻene ʻofa mai kiate koe pea mo au. ʻIsikeli 18 veesi hono 4, tala mai, ʻoku ʻaʻaku e laumālie kotoa pē. ʻOku ʻaʻaku e laumālie kotoa pē, ka ko e laumālie ko ē ʻoku fai angahala, ʻe mate ia. ʻOku ke meʻa ange ki ai he efiafi ko eni, tautolu kotoa pē ʻoku ʻi Saione he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ho laumālie. He ʻoku ke moʻui. Ko e fakalea ko e folofola ko eni. ʻIkai ke ngata pē he pō pē kitautolu heʻetau angahala, ka ko hono totongi ʻoʻona ia ko e mate. ʻUhinga Loma vahe 6 veesi 23, talamai ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. ʻIsikeli 18 veesi hono 4. ʻOku ʻaʻaku e laumālie kotoa pē, ka ko e laumālie ʻoku fai angahala ʻe mate. Hangē ko e tangata he funga kolosi, fakatātā ia kiate kitautolu. Lolotonga ʻene tautau ʻi he ʻakau, ʻi he kolosi, naʻa ne ʻi ai koeʻuhi ko ʻene hia, he ko e hia matea ia. Pea ʻi heʻetau folofola, ʻi he veesi 39 ki he 41, mālie ʻa e talatalanoa e folofola ko eni ki he ngaahi meʻa ko ē, ʻa ia ko e ngaahi lau fekauʻaki mo e tangata ko eni ʻoku tautau ʻi loto mālie he vahaʻa ʻo e ongo tangata ko eni. Veesi 39. Pea naʻe manuki kiate ia ʻa e tokotaha ʻo e ongo faikovi. Naʻe tautau ʻo ne pehē, kapau ko e Kalaisi koe, fakamoʻui koe mo kimaua. ʻIlo, kāinga, he efiafi ko eni, tokolahi e kakai he māmani ko eni he ʻaho ni, laui miliona, ʻoku nau hangē ko e tokotaha ko eni, ʻoku nau manuki kia Sīsū. Tau ako ko eni naʻa tau fai, tau sio ki Brazil. Nau ʻomai e ʻīmisi ʻo Sīsū Kalaisi, vaʻinga ʻaki. Meʻa pē ia nautolu. Ka ko e folofola talamai, ʻe pō pē koe ʻi hoʻo angahala. ʻAlu pē koe, sai pē ia. Fē feituʻu te ke hola ki ai, ʻalu pē koe, ʻe kumi pē koe hoʻo angahala. Ko e ikuʻanga pē, te ke mate. Tau sio ki he mālie ʻo e folofola ko eni. Ko e anga e lau ʻa e fakamaau fekauʻaki mo e tangata ko eni, mo Sīsū Kalaisi. Veesi 40, lea ange hono tokoua, ʻo ne valokia ʻo ne pehē, ʻoku ʻikai te ke manavahē koe ki he ʻOtua, he ʻoku ke malaʻia foki. Mālie ʻa e fakalea ko eni ʻa e kaihaʻa kau ʻe taha. Ko ʻene vakai ko ē ki he lea ʻa e tokotaha ko eni, ʻoku kehe ia. Pe ne anga fēfē ʻa e fakafotunga e fofonga ʻo Sīsū lolotonga ʻene tautau he kolosi. ʻE anga fēfē ne tokia ai e loto ʻo e kaihaʻa kau ia ko eni, ʻo tui ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau ʻapitanga mahuʻinga ʻaupito, moutolu meʻa ʻi Saione he efiafi ko eni. Mahuʻinga ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. He ko e totongi angahala ʻoku pau pē ke kumi ʻe kitautolu. Veesi 41, lea eni kuo ne fai ki hono kaungā kalusefai. Talaange ia veesi 41, pea ʻoku totonu kiate kitaua, he ko e totongi totonu ʻo ʻeta ngāue ʻa ē naʻe fai. Ka naʻe ʻikai ke fai ha kovi ʻe he tangata ni. Ke meʻa ange ki ai, ne talaange ki hono kaungā tangata ko eni ʻoku na tautau he kolosi. Totongi totonu pē eni ʻo taua. Ko e mālie e fakalea ko ē Paaka Molitoni. Pea ʻoku tonu he kina hotau tautea. He ʻoku ta kai ʻa e nunuʻa ʻo e ngāue naʻa ta fai. Ko e lea naʻe fai he kaihaʻa kau ʻe taha ki he kaihaʻa kau ʻe taha, ʻa ē naʻe manuki ki he ʻEiki. ʻAi fakafetaʻi. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻe kei ʻi ai pē ha ʻofa ia. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi loto ʻiate kitaua ʻi hona vahaʻa. ʻOfa ē ko ē naʻa tau talanoa ki ai, talanoa ki ai Selemaia. ʻOku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki e ʻofa ʻoku taʻengata. Ko e ʻofa eni ia, ko e ʻofa eni ia ʻa e ʻOtua. ʻOfa eni ʻa e ʻOtua ʻoku kei tulimui mai pē ki he māmani ko eni, tulimui mai ki he ongo kaihaʻa kau ko eni. Ko e ʻOtua ko ʻofa. Pea ko ʻofa. Talanoa ki ai ʻa e punake. Ko e ʻofa tuʻunga, ka feitaulalo laku noa. Ko e ʻofa ia ʻoku laku tavale mai ki he ʻunivēsi ko eni. ʻUhinga ʻe Sione vahe 3 veesi 16. Talamai he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu e moʻui ʻoku taʻengata. ʻOku ke meʻa ange ki ai. Mālie hangē ko e fakakaukau fai he pō ko eni. Naʻe ʻosi talaki pē mei muʻa. ʻE ʻi ai e tokotaha te ne haʻu ia, ko e Mīsaia ia, ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai, hangē ko e talanoa kia ʻAisea vahe 9 veesi 5. Kuo fanauʻi kiate kitautolu ʻa e tamasiʻi, ʻe foaki kiate kitautolu ʻa e foha, talamai ʻe hono uma ʻa e pule, pea ui hono huafa ko Fakaofo, ko Akonaki, ko e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Taʻengata, ko e Pilinisi ʻo e Melino. Ko e meʻa ʻaki ki ai kuo ʻosi talaki pē, ʻe ʻi ai e tokotaha, ko ʻofa ia, ko e ʻOtua ia, ʻe toe haʻu pē ʻOtua ia koeʻuhi ke fakamoʻui hono kakai. He ko e ʻOtua ko ʻofa. ʻAisea 53 veesi 5 mo e 6 talamai, ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Talamai naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Talamai naʻe ʻiate ia e tautea koeʻuhi ka tau fiemālie. ʻOku ke meʻa ange ki ai ki he ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻofa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻai kia koe ʻa e tautea. ʻAi pē ʻe he ʻOtua ia ki hono ʻAlo pele, ki hono ʻofaʻanga, Sīsū Kalaisi. Heʻikai pē ke toe ʻi ai ha ʻofa ia ʻe hangē ko e ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakafou mai ʻi hono ʻAlo. Mālie e fakalea fakakaukau ko ia ʻo e efiafi ko eni. Kole pē koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te ne fakamoʻui koe. Kāinga, vakai ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua hangē ko ē ʻoku tau talanoa ki ai he efiafi ko eni. ʻOfa ia, ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakamatalaʻi. Ko e talanoa ko e folofola, fekauʻaki mo e tangata ko eni ko Sīsū, mālie ʻaupito. Ko Siutasi ʻIsikaliote. Ko ia naʻa ne lavakiʻi ʻa Sīsū. ʻIa Mātiu 27, veesi 3 mo e 4, ʻoku pehē, pea ko Siutasi ʻa ia naʻa ne lavakiʻi ia, ʻi heʻene mamata kuo fakamaauʻi ia ke mate, naʻa ne fakatomala ʻo ne ʻomi e konga siliva ʻe 30, ʻo ne ʻomi ia ki he kau taulaʻeiki lahi mo e kau mātuʻa ʻo ne pehē, veesi hono 4, kuo u fai angahala ʻi heʻeku lavakiʻi ʻa e toto māʻoniʻoni. Naʻa mo Siutasi ē. ʻOmai e ngaahi fakakaukau ko eni ko e kakai eni naʻe ʻi ai ʻenau lau fekauʻaki mo Sīsū. Naʻa mo Siutasi. Ko e tokotaha hono ua ko e uaifi ko Pailato. Lolotonga e tangutu ko ia mo nofo ʻa Pailato ʻi he sea ʻo e fakamaauʻanga. Talamai ʻe Mātiu 27 veesi 19, ʻomi e fekau mei hono uaifi. Talaange kiate ia, ʻoua naʻa ke kau ʻi ha meʻa ʻe taha ki he tangata māʻoniʻoni na, he naʻa ku mamahi lahi he ʻaho ni koeʻuhi ko ia ʻi heʻeku misi. Naʻa mo e uaifi ē ʻo e fakamaau. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko ki ai, ke fakaʻali ki ai, ko e tangata māʻoniʻoni eni, tangata eni ʻoku makehe. ʻAve e fekau kia Pailato. ʻOua naʻa ke fai ha meʻa ki ai. Tokotaha hono tolu, ko e fakamaau pē ko Pailato. Tuʻo tolu. Hangē ko ē ko ʻetau folofola he efiafi ko eni. Tuʻo tolu ʻa e fakamahino ʻe Pailato kiate kinautolu ki haʻa Siu. ʻOku tonuhia e tangata ko eni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻikai ke ʻi ai hano mele. Fanongo ki he lea ʻoku fai ʻe Pailato. Vahe 23 veesi 14, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, kuo mou ʻomi e tangata ni kiate au, ʻo hangē ko ha taha ʻoku ne veuveuki ʻa e kakai. Kuo u ʻekea ia ʻi homou ʻao, ʻoku ʻikai te u ʻilo ha kovi e tangata ni. Ko e tuʻo ua ia. Talaange ʻe Pailato. Naʻa mo Hēlota ē. Naʻa ku fekau kimoutolu ke ʻave ki ai. Mou talamai ko e tangata Kāleli. Hēlota ʻoku ʻi ai. ʻAve ki ai. Ko eni ia, ʻikai ke ʻi ai ha hia ia ʻaʻana. ʻIkai ke ʻi ai ha hala ia ʻa e tangata ko eni. Ka ne fai ai e lea fakaʻosi ko eni, ko hono tuʻo tolu ia ʻene lea fekauʻaki mo Sīsū, ko e tangata māʻoniʻoni. Meʻa ange ki he veesi 22, pea lea ia kiate kinautolu, ko hono tuʻo tolu, ko e ʻumaʻā. Ko e hā e kovi kuo ne fai? ʻOku ʻikai te u ʻilo au ha meʻa ke ne mate ai. Fuʻu fakamaau ko eni. ʻIkai te u ʻilo ha meʻa ke ne mate ai. Ka ke meʻa ange ki ai ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he tokotaha ko eni. Kei loto pē kitautolu, tutuki ia ki he kolosi. Tutuki ia. Tuʻunga. ʻOmi. ʻOmi ia ki he kolosi. Tutuki ia. Fanongo ki he lau ʻa e veesi 42. Pehē ia kia Sīsū, ʻEiki, manatuʻi au ka hoko ki ho puleʻanga. Lolotonga ia ʻene tautau ʻa Sīsū mo e ongo kaihaʻakau, ko e tama ʻe taha manuki ia ki he ʻEiki, tokotaha haohaoa. Ka mālie, ko e tangata ko ē he tafaʻaki ʻe taha, ne hanga ʻo valokiʻi hono kaungā pilikimi, kaungā kaihaʻa, ne talaange ki ai, tangata ko eni ʻikai ke ʻi ai haʻane kovi. Talu ai mo ne pehē ake kia Sīsū, ʻEiki, ke ke manatuʻi au ʻo ka hoko ki ho puleʻanga. Masiʻi. Kiʻi lea ko ē ʻoku ne fai, ko e lea mei he loto. Kau ʻapitanga ʻoku mālie ʻa e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he folofola he efiafi ko eni. Fanongo ki he tali ʻoku fai ʻe Sīsū. Veesi 43, pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, ʻOku ou tala moʻoni atu kiate koe, te ke ʻi Palataisi mo au he ʻaho ni. Meʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Kapau ʻoku tali ʻe Sīsū ʻa e angahala ko eni he funga kolosi, ʻa e hia matea. Fēfē ko e hia matea ko ē? Ka ko e angahala, kuo pau pē ke totongi ia. Ko ʻene lea ni, ʻEiki, ka ke ka hoko ki ho puleʻanga, ka ke manatuʻi au ko e angahala. Vete ʻene angahala, ha meʻa ʻoku hoko, talaange ʻe Sīsū ki ai, ʻaho ni pē, ʻaho ni pē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi koeʻuhi tā ko e tokotaha ko eni loto ʻiate kinaua ko e ʻOtua eni. Ko ʻene tokotaha ko ʻona hēvani. Ka ko e meʻa ʻi heʻene vete ʻene angahala kia Sīsū, kiʻi lea, ʻEiki, ka hoko ki ho puleʻanga pea ke manatuʻi. Talaange ʻe Sīsū, ʻaho ni pē. Not tomorrow. Today. ʻAho ni pē te ke ʻi Palataisi pea mo au. Siʻi fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Fakafetaʻi. Manatu ki he talanoa ʻoku fie fakaʻosi atu pē ia e malanga ʻo e pō ni. Ko e talanoa ki ha lēlue naʻa ne fai fononga mei ha feituʻu ʻe taha ki ha feituʻu ʻe taha. Ko e fononga lōloa naʻe fai ʻe he lēlue ko eni. Naʻe feʻunga mo e station mile ʻe 10 ʻa e fononga ʻa e lēlue ko eni. Ko e taimi ko ia naʻe kamata ai e fononga ʻa e lēlue, fakamatala talanoa ko eni, fakatokangaʻi he pailate pe ko e fakaʻuli ʻo e lēlue, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi manupuna ʻoku muimui mai pē ʻi he lēlue ko eni. ʻAlu pē fakaʻuli e tokotaha ko eni, ʻa e pailate, ʻo aʻu ki he station ʻuluaki, tuʻu ai. Hoko atu hono ua ʻenau fononga, ko e fononga ki he feituʻu mamaʻo. ʻOku toe sio pē pailate ki he kiʻi foʻi manupuna ʻoku kei puna mai pē. Fai pē ʻa e ʻalu ko ia ʻa e lēlue ko eni, ofi ki he station fakaʻosi, mamaʻo ʻaupito, ʻaupito. ʻAlu ʻo toe station ʻe taha, ko e fakaʻosi ia. ʻOku ne kei fakatokangaʻi pē, ʻoku ne kei sio pē ki he sioʻata, ne fakatokangaʻi pē foʻi manupuna ʻoku siʻi kei puna mai pē, kei muimui mai pē ʻi he lēlue ko eni ʻoku nau fononga ai. Ko e fakakaukau e tokotaha ko eni, pe ko e hā, ko e hā ʻoku muimui pehē mai ai e kiʻi manupuna ko eni? Ko e hā ʻoku hela pehē ai, haʻu he laʻā, ʻuha, momoko, ʻoku kei haʻu pē ʻa e kiʻi manupuna ko eni? Ko ʻenau aʻu ki he station fakaʻosi, hoko leva ʻa e pailate ko eni ʻo ʻalu ki mui ki he lēlue. Ne kaka hake ki ʻolunga ko ʻene fakaʻamu ke sio ange pe ko fē e kiʻi foʻi manupuna, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai, pe ko e hā e meʻa ʻoku muimui pehē ai, neongo e faingataʻa. Ne kaka hake ki ʻolunga, ne fakatokangaʻi ʻa e foʻi manupuna ko eni, ʻOku lī pē hono ongo kapakau folahi pē ʻi he potu ko ia ʻoku ne tokoto ai. Ne haʻu ia ʻo tō hake e foʻi manupuna, vakai pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai. Ne toki fakatokangaʻi, tā kuo mate e kiʻi foʻi manupuna. Ka ne hanga ʻo tō hake ki ʻolunga, ne fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi luo ʻi ʻolunga ʻi he lēlue, ʻoku ʻi ai ʻene fanga kiʻi ʻuhiki ʻe tolu. ʻE tā ko e ʻuhinga ia ʻa e muimui e kiʻi manupuna. Neongo e mamaʻo, neongo e faingataʻa, ne ʻalu pē e kiʻi manupuna ko eni ʻo aʻu ki he potu ko ia. Mole ai ʻene moʻui. ʻE anga ʻene ʻofa ki heʻene kiʻi fānau. Naʻe muimui pē, ʻalu pē ʻo aʻu ki he mate. Siasi, kau apitanga, lēsoni ʻoku tau ako mei he talanoa ʻo e pō ko eni. Ko e ʻofa ia ʻa e kiʻi manupuna ko eni, fakatātā he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia. Tala ki hoku kakai ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. ʻAmanaki loa. Fakamanatu mai he ʻOtua, fakafou mai heʻene folofola kiate koe he pō ni ke folahi atu. Kau apitanga, ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ʻofa ia ʻoku taʻengata. ʻOfa ia ʻoku tuʻu pē mei loto ʻitāniti. Haʻu ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, hangatonu ki he funga kolosi, foaki ʻeku moʻui koeʻuhi ko koe, liliu ke u taʻataʻa, ʻalu ki he fonualoto. Tolu e ʻaho kuo u toe tuʻu pē mei he pekia, ke fakamahino, ko au pē, ko au tokotaha pē. Ko e ʻofa moʻoni ia. Talamai ʻe Loma vahe 5 veesi hono 8. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni. Talamai lolotonga ʻetau angahala, lolotonga ʻetau mate, talamai kuo pekia ʻa Kalaisi maʻa kitautolu. ʻUhinga ia e veesi koula ʻo e Tohi Tapu. Sione vahe 3 veesi 16, talamai, uē, naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻofa kiate koe. ʻOfa kiate koe pea mo au. Talamai he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ʻe ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu e moʻui ʻoku taʻengata. Ko e meʻa ange ia ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ē, ko e ʻofa tuʻunga. ʻA feitaulalo lau. ʻUluaki Sione vahe 4 veesi 8, talamai, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Veesi 9, ko eni ia naʻe fakahā ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, koeʻuhi naʻa ne fekau ʻe he ʻOtua hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu ki māmani, koeʻuhi ke tau moʻui ai. Moʻoni e lau ʻa e himi 114. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Pea ngalohifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻOku ke meʻa ange ki ai he efiafi ko eni, mālie e fakalea ʻa e kiʻi himi ko eni. Ko e himi 474, pehē hono fakalea, Hoku tauhi ʻa Sihova ʻo ʻi au he ʻofa. Ko e kupu hono ua, pehē fakalea himi ko eni, ko e sipi au ʻaʻana ʻo ʻi au he ʻofa. Talamai naʻa ku afe mei he hala ʻo ʻi au he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamaʻo hangē pē ko e ongo kaihaʻa kau ko eni. Te tautefito ki he tokotaha ko eni naʻe fakatomala. Talamai he punake, naʻa ku hola ʻo mamaʻo, ka ke kumi au he ʻaho. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻo ʻi au he ʻofa. Siasi, ʻoku ke meʻa ange ai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe. Haʻu pē ia mei loto ʻitāniti. Haʻu pē ʻo kumi mai kiate koe. He want to save your soul. He is here tonight to save you. But you have to make your choice tonight. If you want to be God's children tonight, if you want your sin to forgive, if you want heaven is your home, have eternal life, God can forgive your sin tonight. God can give you all this. He can give to you eternal life. That's what He promised to us in John 10:28. "I give to you eternal life, and you shall never perish." That's what He promised to us. Fakaʻosi ʻaki e himi ko eni. 535, tokia maʻu pē hoku loto ʻi he fakakaukau ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he himi ko eni ko e ʻofa hulu Sihova ē. Talamai mamaʻo he ʻataʻatā kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae ʻa e hā? ʻA e mālohi māʻolunga ʻa e loloto ʻo hoʻo fana. Ko e kupu hono ua pehē, ko e ʻofa hulu siʻo faʻeiki. Ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau? Kau fie tala hano konga siʻi ʻofa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaʻofa. Sīsū, ka ka hoko ki ho puleʻanga, manatuʻi au ko ia. Manatuʻi au, talaange ʻe Sīsū, ʻaho ni, ʻaho ni te ta ʻi palataisi mo au. Ko e ʻofa tuʻunga ia, feitaulalo laku noa. Talamai he kupu hono tolu, ko e ʻofa hulu siʻo fana. Ko hai ʻe lava hono fakamālō? Kau fie viki ki he angahala, ʻofa tuʻunga, ka feitaulalo laku noa. Siasi, kau ʻapitanga, ko e meʻa ange ki ai he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻUhinga ʻetau ʻi heni ai, koeʻuhi ko koe pea mo au. Ne haʻu pē ia ʻo foaki ʻene moʻui, foaki ʻene moʻui, lilingi hono taʻataʻa. Pō ni kapau ʻoku ke fiemaʻu hēvani ko ho ʻapi ia, ke tala atu ʻe Sīsū, ʻaho ni pē te ta ʻi palataisi mo au. Te tau fai pē e kiʻi lotu ko eni. Ko e kiʻi lotu pē fakatomala, ko e kiʻi lotu he tui, ko e kiʻi lotu nounou pē. Kapau ʻe taha heni pō ni teʻeki ke fakapapauʻi koe kuo ke maʻu Sīsū ki hoʻo kiʻi moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fai e kiʻi lotu ko eni, nounou pē. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke hoko ko e kiʻi lotu, ke ke angimui mai pē ki he kiʻi lotu ko eni te u fai. Fiemaʻu ke ke lea pē koe, lea loʻelahi, pe ʻai pē ʻi ho loto, sai pē. Ka ke manatuʻi, talamai ʻe Sīsū, ʻoua te ke maaʻi au ʻi he ʻao ʻo e kakai, te u maaʻi koe ʻi he ʻao ʻo e Tamai. Tau fiemaʻu ke tau lea fakataha. Kapau ʻoku ke fiemaʻu hoko mo hēvani ko ho ʻapi ia, ke fakamolemoleʻi koe ʻe he ʻEiki, ke hoko ko hono ʻofefine, ko hono foha, hēvani ko ho ʻapi ia, pea foaki moʻui taʻengata kiate koe, pea silaʻi koe ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Fēfē ke ke angimui mai ki he kiʻi lotu ko eni, ko e kiʻi lotu pē ʻi he tui. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke hoko ko e kiʻi lotu, fakamolemole, angimui mai pē kiate au ki he kiʻi lotu ko eni. ʻEiki Sīsū, ko au eni angahala. Ka ʻoku ou fakafetaʻi naʻa ke pekia koeʻuhi ko au. Naʻa ke lilingi ho taʻataʻa ke fakamolemole ʻeku angahala. ʻI he pō ni, ʻoku ou fakatomala mei heʻeku angahala kotoa. ʻEiki Sīsū, ʻoku ou fakaava atu eni e matapā hoku loto ni. ʻEiki, hāʻele mai koe. Hū mai ʻo ʻafio ʻi heʻeku moʻui. Ke ke hoko koe he pō ni ko hoku ʻEiki mo hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kapau naʻa ke fai e kiʻi lotu ko eni ʻo fakaafeʻi ʻa e ʻEiki, kiʻi lotu nounou pē, hangē pē ko e tangata ko eni he funga kolosi. Sīsū, ka ke hoko ki ho puleʻanga pea ke manatuʻi au. Kiʻi lotu ko eni naʻa ke fai, ko e talaange, ʻEiki, ko au eni angahala. Ka ʻoku ou fakafetaʻi naʻa ke pekia koeʻuhi ko au. Fakaava atu eni hoku loto ke ke hāʻele mai koe Sīsū. Haʻu koe ʻo ʻafio ʻi heʻeku moʻui, hoko ko hoku ʻEiki mo e Fakamoʻui. Kapau naʻa ke fai e kiʻi lotu ko eni, pō ni totonu ke ke fiefia. Hiva hosana. Ko e ʻOtua faitotonu ia. Kapau naʻa ke fai e kiʻi lotu ko eni, ʻoku ne ʻiate koe ʻi he pō ko eni. Ke hū atu ia, hoko ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. Kapau naʻe ʻi ai ha taha, ʻikai ke tau himi fakaʻosi. Kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne fai e kiʻi lotu ko eni, fakaafeʻi ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui, ʻoku ou kole pē ke kātaki ʻo meʻa mai ki muʻa ni ʻo ʻoatu e kiʻi tohi ko eni, ko e kiʻi tohi ia ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino, ʻoatu e ngaahi koloa folofola mei ai ki ha taha ʻoku ne tali ʻa Sīsū ʻi heʻene moʻui. ʻE hoko ia ko e tāpuaki kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Kapau taha, kole pē ke mou, kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻa ne fai e kiʻi lotu, ke ke meʻa mai ʻo ʻoatu e kiʻi tohi ko eni maʻau. ʻOua te ke mā, haʻu pē koe kapau naʻa ke fai e kiʻi lotu ko eni. Fakaafeʻi ki ai. Naʻe ʻi ai ha taha? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. tā pē, ʻi he ʻatā naʻa ne fai e lotu ko eni. ʻIo, sai pē, ʻio, ʻikai ke u fakamālō, te u tuku pē kiʻi tohi hē. Kapau ko ha taha naʻa ne fai e kiʻi lotu, ka ʻoku ke fiemaʻu pē, kātaki mai pē koe ʻo toki toʻo pē hē maʻau, ke ʻalu mo ia he tokoni ia kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tala mai he folofola, hiva hosana e kau ʻāngelo loto langi koeʻuhi ki he laumālie ʻe taha. ʻOku ou tui pē ko e pē ni naʻa nau fai e lotu. Mahalo ʻikai ke ʻi heni pē, moutolu naʻa nau meʻa mai he ngaluope. Palōmesi ʻa e ʻEiki kuo foaki e moʻui taʻengata kiate kimoutolu. ʻIkai ke mou ʻauha, ʻi he taimi te u toki kimoutolu mei hoku ʻaofinima. ʻOku ou kole pē ke mou meʻa ki ʻolunga ke tau fakaʻosi ʻaki e himi ko eni naʻa tau toki ʻosi lave ki ai, 535 himi. 535 himi, fakamolemole meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva fakaʻosi. 535 himi, ko e ʻofa hulu Sihova ʻEiki. Mamaʻo he ʻatamai kotoa. Feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa, ʻe ʻofa mai. Ko e ʻofa hulu Sihova ʻEiki. Ko hai ha taha te ne faʻa ʻaʻau? Ke tala hano konga siʻi ʻofa ne kumi ki he hia ko au fakaofi. ʻOfa hulu Sihova na, ko hai lava hono fakamālō? Kau fie viki ki he angahala, ko ia e ʻofa tuʻungaʻa ʻa feitaulalo lahi noa. Veesi fakaʻosi, ʻiloange te u sio ʻa Sīsū tonu famata. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, ʻa e loloto ʻa e maʻukupu, ivi lahi. ʻAfio mau fakamālō atu koeʻuhi ko e pō fakakoloa ko eni. Ke toe fakamanatu mai kiate kimautolu, fou mai hoʻo palōfita, tala ki hoʻo kakai ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. ʻEiki, ko e ʻuhinga ia ʻikai ke toe mole ai e Kalisitiane. Taha pē ʻoku ne tali koe ki heʻene moʻui, kuo silaʻi ia ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, he pō ni tala mai, hiva hosana e kau ʻāngelo ʻi loto langi na. Pea kapau hiva mo fiefia e kau ʻāngelo ʻi loto langi na koeʻuhi ko ha foʻi angahala kuo haʻu ki he ʻAfiona, fēfē koe Sīsū? Tamai, fakamālō atu. ʻO tokoni lahi kuo fai lolotonga e ʻapiako ko eni, ngaahi malanga, ngaahi ako Tohi Tapu, ʻo aʻu mai ki he pō ni. ʻEiki, neongo ʻoku kei toe pongipongi na, tāpuekina e ʻOtua, kau tamaioʻeiki, nau fakakakato ʻa e ngaahi fatongia pongipongi na, ʻe ʻOtua, siʻi tāpuekina kinautolu. Fakafoki atu kiate koe e lāngilangi mo e kolōlia kotoa pē, feohi ʻoku fai he pō ko eni. Kole atu e ngaahi tāpuaki kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia mo e siasi ʻo aʻu hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō kuo lava e tau polokalama ko ia ki he pō ni. Fakamālō ki he mātuʻa mo e kau ʻomai. Fakakakato tau polokalama ki heʻetau fānau. Fakamālō ki he faifekau, lava e ngāue mamafa e pō ni. Kole pē ke u kiʻi lau atu ai pē muʻa ʻetau polokalama ko ia ki ʻapongipongi. Fakaʻosi ʻetau ʻapitanga ʻapongipongi. Ko e polokalama ki ʻauhu, hā mei he mohe ʻo teuteu ki heʻetau lotu pongipongi, ko e haafe ia ʻe 6 ki he 6. Tau ʻi heni ʻo fai ʻetau hiva tali lotu ʻapongipongi, pea ko e 6, kamata ʻetau devotion pongipongi, tataki ʻe Filimone Tuku. Kae pongipongi ʻe 8 ki he 9, ko e 9:45 tau hiva talitali ai heni, ʻe ʻi heni ʻa Sisi mo Mōsese. Pea ko e 10 ki he 11 ko ʻetau ako Tohi Tapu fakaʻosi ia. Tau ako ia hono valu. Ko e 10, kamata ia 10 ki he 11. Pea ko e 11 ki he 12, ko e fakamaʻopoʻopo ia, fakahoko ia ʻe Steven ʻOfanoa. Ka tau toki kai hoʻatā ʻi he 12:45. Ko e hoko e 2, ko e fakamaau ia mo e piko veve ʻo tau siasi. Pea, tau polokalama ki ʻauhu, tuku kehe ka toki ʻi ai ha meʻa toki liliu ai, fakamālō atu ki he TV ko eni ʻene lava mai ʻo fakakakato ʻa e hiki ʻetau ngāue ko ē he efiafi ni. Ko e meʻa mai mo e ngaahi fāmili mei ʻope, ko homou ngaahi fofonga ʻi he efiafi ko eni. Mahalo kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ke liliu ʻetau polokalama, toki fanongonongo atu. Ka ko e taimi ni ʻoku tau talitali pē ʻe Kafita ke fakatapanga mai. Tau polokalama hoko pē.